chikitu, e radio ki semper ta bon. Hey, bon tardi, bon tardi. Awe ta djaweps. Feliciano kon ta? Ata nos aki. Bo ta hey bon pone nada pa no buta pa mama we. Buta un koi mama. Buta un koi mama, buta un koi mama, buska un koi mama. Shonan tur, felis atardi. Nos ta den nos programa di deporte. Feliciano ta buska un koi mama pa nos. Pa nos toca paso djadomingo ta dia di mama, dia di celebra, dia di cumpra regalo pa regala e mamanan, regala e maminan, regala tur e tatanan cu tambe ta hunga mama tambe. Djadomingo awor anto nos ta den nos programa di deporte. Kico tin? Cual nan bo tin? Bunita? Bon, nos ban wak un cancion masha bunita cu Feliciano tin we. Pais? Di pais Aruba. Aha. Nan nos ban scuch'é. Nan nos ban scuch'é. Nan ta pais Aruba, la nos ban scucha e mama di Paris Aruba. Ta cua esaki ta? Di cua grupo? Los Arubeños. Nos Arubeños. Mama bunita, mama den flor, nos ta celebra bo dia cu fervor. E dia inolvidable, bo ta parce indudable, e gota di pasenshi y fieldad. Chikito y grandi, ta reza nos Dios, duna bo mas forsa y salud. Pa bo por mustra kiko ta amor, kiko ta. Ahan, esei ta di pais Aruba, nos a toca un mama pa hendenan di Aruba tambe. Un koi mama di pais Aruba. Un koi mama di pais Aruba. Aruba. Asina, shona, nos ta ei den nos programa, nos ta ranca sali mesora cu nos deportenan local. Ayera tabata tin e di tres partido di futbol. Pa loke ta trata Copa Dia di Boneiru a tuma lugar den Stadion Antonio Trinidad y Vicerosa. Bo ekipo ATC y Vespo a enfrenta otro ayera, anto e wega keda empata na sero. Nos a comprende cu e ekipo di Ibiza Rose, Atletico Terra Cora, Ole Watching Boy, ATC on fire den prome tempo a sali na demostra bon futbol. Di otro banda Vespo tambe nos a comprende, pero na final a caba e partido bin caba empata na sero. Esey ta nifica cu ta e prome partido cu ta empata tambe den e torneo di Copa Dia di Boneiru, en preparacion tambe pa campeonato di Boneiru. Mañan e weganan ta sigui, mañan tin wega, mas wega ta sigui, mañan ta turno pa e Ekipo nobo ku ta Independiente di Boneiru ta bai enfrentá e kampionnan di Boneiru ku ta Real Rincon. Esei ta meta mañan den stadion Antonio Trinidad pa ochor di anochi. Esei ta pa hendenan ku ta sigui futbòl Kopa Dia di Boneiru. Tambe nos tin ku nos keda riba parti di futbòl. E final di kampionato di damas tambe ta programá pa hunga di riba un e mihó di tres pa saka e kampion entre nan ta hunga tres wega nan ta buta best of three e mion e mion di tres esaki ta di e futbòl di mucha muhé ku ta bai e final ku ta ranka sali djasabra awor. Dia diestres di mei cu ta bay entre e ekipo di Atletico Flamingo. Ate aki, si, Feliciano a pone riba pantayanan personanan ku ta sigui nos via di e medianan di televishon, Facebook, YouTube i kanal 74, no? Di Telbo i Sci-Fi tambe, no? Si. Yo? Sigur, no? Tambe, esei ta kanal 6, no? Esei si ta kanal 6. Si, kanal 6. Ke men bo por mira e Skema di e weganan ku ta bai tuma lugá di futbòl, e final di futbòl di damas entre Atletico Flamingo kontra ekipo di Ibis Rose ATC. ATC, e muchanan di Ibi, e muchanan di ATC, mucha esaki ta e damanan tambe hasiendo furor den futbòl di dama. Nan ta bai un final, nan ta hunga e promé wega di final ta djasabra awor diestres. Despues nan ta hunga e otro siman djasabra dia 20, despues fin di luna dia 27 bo den e best of three pasobra esun esun ku gana djasabra aki mañan of djasabra awor si e bolbe gana otro siman djasabra e ta titula kampion esei ta logicamente tambe den e miyon di tres nan ta bai hunga. Tambe nos tin, sa ku Feliciano tin esun ki djayera di e resultado di esun di e golnan di tur es, bo ta bo ta kòrda el e? E top scorernan, di e top scorernan. Pa loke ta trata futbòl internashonal di nos selekshon di Boneiru, e e nos tin e tabla di e goleadornan di nos hungadornan komo hunga den. Laga nos wak kua Feliciano tin. Segun mi Feliciano tin esun korekto si. Esun si, juist, esei mes. E tabla di goleador pa loke ta nos hungadornan di nos selekshon di Boneiru. Nos para ketu na dje un ratu aki. Arton Cicilia ta riba e tabla di goleador ku seis gol riba su nòmber. Ke men den e selekshon di Boneiru no. Bo tin Jurek Seinpal ta sigui ku sinku gol. Guillermo Montero tin dos. Jermaine Winser tambe tin dos, Jonathan Libania tin dos, Edsel Martha tambe tin dos, Jervin Coffie tambe tin dos, Justin Trinidad tin unu riba su nòmber, Quincy Hoeve tambe ta tin un gol riba su nòmber, Christopher Papa Isenia, Barry Sonnenschein, Joseph Beaumont, Lacey Pauletta, Suwently Brarsy, Rilof Yanga y Ilfred Piari tur tin un gol riba nan nomber. Esey ta pa loke ta di tur tempo pa loke ta trata nos hungadornan ka score gol den seleccion di Boneiru. Esey nos ta tin pa bo. No lubida tambe djasabra ki Copa Lito segun mi ta sigui tambe. Nos tin cu wak nos no hay resultado dje weganan di Copa Lito. Raya keda pa manda nan pa nos. Ta kere nan lo keda kla ku nan ainda pasobra ta hopi wega ta tin fin di siman ei. Anto nan mester kontrolá tur kos bon bon promé ku nan suministrá na na prensa. Pa no bin ku no e wega un sali asina ta asina e wega sali e kon ta bon e skor un ta bon un ta esei hinka gol ta ken hinka gol ta mi yu hinka gol. No, ta yu dje saya hinka gol? No. Nos pone ku nan nechi riba papel, ya nos tin por duna mion informashon. Ray, bo ta skuchando? Ok. Nos wak otro notisia ku nos tin pa bo ta, e e, Pony Lee komo? Ha, bol. Feliciano, nos bati man pasobra muchanan di Udjes, di Udjes e bati man, bati man pasobra ayera no tende, ama kere ta basketball nan tonga na na Honduras ya amo. E muchanan di Pony League sigur sigur haciendo bon trabou aya na Honduras. Ayera nan a contra un dje ekiponan di Honduras y tene cuante wega sali aki. E seleccion di Pony League di U dies di Boneiru a sali riba un bon pia cu victoria di 26 Pa 11 riba un di e ekiponan di Honduras. Tremendo esaki ta di parti di nos muchanan di Pony League haciendo furor aya na Panama. Anto nan ta pro na Panama na Honduras, nan ta hungando na Honduras. Y nan proximo wega cu nan tin pa hunga ta nos ta kere cu ta awe nan ta hunga contra Venezuela. Dje dos or ke men ku ta dos or dja tardi kinan, nan ta hunga kontra ekipo di Venezuela. Boneiru ban! Ban muchanan, bosnan por. Bosnan por ban p'e di dos viktoria pa asina nos por. Mustra ku Boneiru ta konta den Pony League U dies. Nan ta hunga awe si 2 or di atardi aki, ku ta 12 or aya na Honduras, kontra Venezuela. Anto mañan nan ta hunga 9 or di mainta, ora di Honduras, ku ta akinan 11 or di mainta. Mañan nan ta hunga kontra e ekipo di, no, mañan tambe nan ta hunga 2 or di atardi kontra ekipo di Panama. Nan ta hunga mañan. E selekshon di U dies di nos muchanan di Pony League a gana pa un skor di 26 kareda kontra 11 di ekipo di Honduras. Interesante. Ayera tambe den Champions League, ai ai ai, ekipo ku mi ta, esun ku mi ta favoresé, e AC Milan. No, nan a pèrdè na kas 2-0 kontra Inter Milan. Inter Milan a go a gana AC Milan, e dos Milannan enfrentá otro ayera den Champions League, e di dos partido di semifinal di Champions League. Komunikado aki ta bisa e di dos semifinal di Champions League a sigui ayera ora ku AC Milan a topa ku Inter Milan. Esaki ta un klásiko di futbòl italiano ku ta karga e nòmber di Derby della Madon Madonnina. Ayera nan a kuminsá e bataya pa wak kua di nan dos lo representá Italia i e siudat di Milan den final di Champions League. Inter a dal un stap fuerte den direccion aki ora a derota AC Milan cu score di 2-0. Caminda e dos golnan aki a bini trempan den e wega. E prome a bini na di 8 minuut ora cu e delantero Edin Dzeko ta deposita un bala cruza den gol cu su pia ropes. Djis un rato despues Inter ta amplia su bentaha. Esaki ora na di 11 minuut Henrik Mkhitaryan ta anota un gol pa hasi e wega 2-0 na fabor di Inter Milan. Despues di esaki Inter Milan a keda presiona y crea oportunidad pero no a logra di amplia bentaha. AC Milan practicamente no a crea masha den e prome tempo. Den di dos tempo AC Milan a purba na drenta e wega na varios oportunidad pero no a cristalisa esakinan den gol. Inter Milan a mantene bentaha y ta gana asina 2-0 di AC Milan. Kermen di dos nan aya banda nan e wega di Real Madrid cu Manchester City a keda empata. Aki banda nan Inter Milan ta dal un stap grandi pa yega e final di Champions League. Mientras aya banda nan Ancelotti, Carlo Ancelotti ta keda yora, keda yora pasobra e ta bisa e gol di Manchester City mester a keda anula despues ku e bala a sali for di tereno kompleto. Bo ta mira riba tur e partinan elektrónika, kameranan ku nos tin awendia, nan a saka diferente ángulo pa mustra ku e bala a sali for di vèlt promé ku Manchester City a skor e gol di empate. E 3D, nan usa kameranan 3D e kon ei ta, no? Sí? 3D, sí. Sí, 3D. Ke esaki ta? Mi no, no. Bon konosé. Ki dia nos tambe? Nos tambe por busk'é, no? Pa ora nos bai kuminsá nara. Nos tin, nos tin. No? Sí, kamera 3D. Nos tin? Sí, pero nos no por usa nan ainda. No, dikon? Pero e kameranan ku tin por trae. Ah, ok, pa nos ora nos kuminsá bai nara futbòl bèk, nos sa ki dia ku dunai nos bai un tiki mas mustra nan ku hey, bos di Boneiru, e úniko bos ku tin na Boneiru di Bos di Boneiru. Anto, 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 Benito Ders? Benito di un tin. Benito di Boneiru mester un bos. Un por, no? No, tin un bos kaba na Boneiru. Bos di Boneiru 94.7. Nos wak kiko nos tin. Eh, disi ki rato tambe nos a pasa un video tambe ku Bos di Boneiru a filma pa loke ta trata nos stadion di Boneiru. Oh? En ta 3D así firma? No, nos no firma e 3. La nos bin bek na Boneiru, nos ta bai serka ekipo di Vitesse un bia mas aki, serka Patrick Mariana. Patrick Mariana ta hopi entusiasmá ku ekipo di Vitesse. E ta e team manager di ekipo di Vitesse, anto su aki ku el a trese dilanti pasobra nan a buska un par di hungador nobo ku segun nan ta e hungadornan ku tin ku bai yuda. Ibi, skucha bon, bo a papia di dje. Vitesse a buska tres hungador pa bai yuda Johan Palacio. Score hinka hopi gol pa Vitesse pasobra nan plan ta serio e aña aki. Nos wak e comunicado ki ta bisa. Patrick, te cu e temporada tras di lomba tabata e persona di contacto cu prensa pa FFB. Awor e ta cu ekipo di Vitesse, unda cu el a cumpli cu su tarea tremendo den e parti aki. Mientrastanto awor e ta trahando duro Pa ekipo ariba menshoná ku ta Vitesse ku tin intenshonnan serio próksimamente, un ke otro unda ku nan a logra pa yega na diferente refuerso pa e ekipo. Riba e diferente karanan nobo Mariana a amplia unda ku nos di Deporte Bos di Boneiru lo kompartí e parti ofensivo ku abo komo fiel Skuchadó di nos programa. Brigrensley Martha ta un di esunnan ku nan a atkerí den nan liña di ofensivo ku ta Brigrensley Martha ta un hungadó ku a bini Vitesse for di Young Boys. E tabata hunga pa Young Boys temporada pasá komo atakante riba links. El a kaba e temporada ku diesun gol. Ku su velosidat lo e yuda Vitesse Vitesse, nos lo spera hopi di dje y e ta un tremendo hungadó cu no ta bacila. Patrick Mariana ta trece dilanti. Nos tin un yamada na liña? Nos tin Ibi. Ibi, ayera bo a coge un punto. Conta nos kico bo tin pa nos awe. Randy, e punto ta hopi interesante. Pa motibo cu nos a hunga cu un de ekiponan grandi. I asta mi ta bai un tiki mas leu ku mi ta kere ku e e wega di e kampionnan di Boneiru ku ta Real Rincon ku Vespa gana Real Rincon na pinalte. Si mi ta robes mi ta Sí, pidi bo korekto, yuda. den Kopa Brucha Yanga. Sí, korekto. I nos ta empatá ku Vespo. Ta un señal ku nos a sali ku un bon pia, mas ta ariba abou. Sí. Mas ta ariba abou pa motibu e ke men e tin tres punto, anto ora nos tin un punto. Pero nos a demostrá un futbòl di kalidat sí, esei ta konta. Juist. Anto kiko a pasa Mariana? Mester bin un klaridat sí, kiko a pasa e no ta bin dirigí e kampionato ku tin ku bai kuminsá Randy? No, no, Ki Patrick malu Mariana. e homber hasi? No. Mi ke tende tòg. No, Di el a komo tuma no ta su. tresele? Tresele den bo programa, no? Bon, nos tin ku tres'é komo team manager di Vitesse pa nos kòmbersá kuné. So el a bisa for di den durante e kampeonato ke ta hala atras un ratu, anto el a bai dediká tempu na ekipo di Vitesse. Mester tin un pakico cu e homber ki ta la tras su laat su masha un bon No, pero esei ta su papel. desishon, Ibi. Ta su desishon. Abo ta keda straño, hombo. Haciendo un bon trabou, anto mester tin un pakico si. No, pasobra ke si Vitesse campeon awor, no. E ke usa su, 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 su partinan cu na e team cu semper la gusta, no. Anto un kos tambe mi ke trese dilanti. Warda bo kuru, pasobra e ta bin dal ate ser duru. Kiko? Vitesse, wak bo kurpa bon, paso e gai Palacio ta den Vitesse, anto nan a buska tres hende pa duna el e pase nan gol. No, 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 bo lubida, bo no ta weta kon nos a hunga kontra Westbo, nos a hunga un sistema marka bon, I hasi hopi toke de bala sigur. Ba komende ku Vespa no por. Pasobra di ata Vespa gana Real Rincon na final te. Ya. Bo ta komprende. Awel ami si ta sinti mi orguyoso ku e empate. Ku serio Na wey Randy. DT Obi wen klar rey un ta kontentu. Mi sa, e ta contento ya. E tin cu morde su rabo. Ibi, danki. Correcto. N tin pro, aki n tin problema no. E ta kere cu ATC. Corda bon, ATC no tin un directiva, un presidente stabil. Y nos ta bay pa bay cue e gampionato di FFB. Bon, Ibi. Esai nos ta haci. Si acaso cu bo no ke tende, pasa mira. Pasa mira. Anto e gai tambe kora bon nos no a hunga ku nos goleador. Yeah. Bo sa ta kual ta no? Uh, Ajax. Ajax no a hunga. E ta kua te se? Bon, ta dikon? Ku ken e tato? Bisa mi. Ma tabata e no hunga? No, e no hunga bon. Pasobra ya e tabata e unu bon. Laga nos bisa nos ta apresi'é sí, pa pero nos a demostrá sin Ajax nos ta empatá ku Vespo. Juist. Si Ajax ta ta e leleng ke gol, no? Mi mi ta tin mi ta mi ta kere papia ku Ajax tambe. Ok. Ta ke yama e gai ku ta su tata o ta su famia primo. No, mi no. El a bisa mi ku Ajax no no rabia paso no tin mester di wòri paso Ajax ta bini kas bèk. Yeah. Bon Ibi. Si, nos ta bai sigui. Awel, tòg mi ta bai, mi ta bai wak pa mi konosé, so mi tin gana di papia ku nel. Awel bo. Pasobra e ta un, e ta, no, mi ke pa bo bisa, Ajax ta un, ta un hungador, un delantero violento. Ajax ta un tremendo hungador, el a hunga futbòl na, el a hunga na Aruba, el a hunga na Hulanda, e, el a pasa, el a haña su premionan tur. Nos tin bin ku un documentario di Ajax pa tur hende sa ta ken ta Ajax. Korekto, si. Ok. Wèl, ta p'esei mi ta bisa bo, no? E ta bini. Bon. Bo a komend'é? Ok, Ibi. Mi sa ku ta su tio o ta su padrino, mi no sa, pero mi a tende ku el a bisa mi na radio públikamente ku Ajax ta bini. Awèl, bon, Ibi. Bon, Ok. Ene Aureli, danki ku bo a permití mi drenta den bo programa, maske ku tin hopi bròder di mi ku ta kontra. Masha danki, bo tene? Bon, Pasa un Ibi. felis atardi. Felis atardi, Ibi. Asina ta Ibi. E leyenda di e programa di deporte aki. E tin hopi brother ku no ta gusta tende papia. Na, el a tira pa uno si. El a tira pa uno. Direct el a tira el pa uno. Pero mi no a menciona su nomber. No, nos a menciona su nomber. Por ta mi ta yama ki rato. Un pajarito e ta. Un tambe ta un un pa un dje papagayonan. Papagayo. Sí, la nos sigui loke Patrick Mariana ta trece dilanti tambe. E ta bisa Joan Palacio, un homber gol cu a intenta pa bandona e ekipo, pero mirando cu su cas mes ta miho, a regresa y lo continua cu ekipo di Vitesse proximo temporada. E trio pa E trio pa carga Palacio mientras cu Palacio lo bay conta cu hungadornan cu lo bay carga su persona durante di e temporada binidero. Unda por mira hopi velocidad y accionnan pa yega na gol. Ta trata aki di e trio forma di Briglemsley Martha, Danjamir Cicilia, E e, un dia nan bo ta tende e e welo di Danjemir Cicilia mes ta yama den radio nan ke ta splika ta dikon Danjemir ta den Vitesse no. Danjemir Cicilia kende ta super talentoso i a kaba sali subkampion ku Atletico Flamingo i tambe Giovanni Yanga ku ya kaba tabata milita den ekipo di Vitesse. E tres hungador velosnan aki ta esunnan ku tin ku bai hasi e pasenan gol Pa Joan Palacio. Ora cu tur hende kere cu Palacio a bay traha palacio den Rincon, el a dicidi di keda den Antriol. Pa asina e tambe forma parti di e proyecto nobo cu ekipo di Vitesse ta trahando riba dje y sigur awor aki cu e team manager Patrick Mariana. Vitesse su intencion ta pa e aña aki nan busca pa nan busca pa wak cu nan por yega e final. Anto ta p'esei nan a busca un par di hungador. Nos a menciona nan nomber poco di tur e hungadornan cu a bay forma parti di e ekipo di Vitesse. Un di nan ta Nigel Coffie. Ku tambe bai ekipo di Vitesse. Nos keda den futbòl un ratu mas asina aki. Keda selekshon di Surnam ta trahando un monster pa Kopa di Oro. Tene kuenta ku e selekshon di Surnam awor aki ku nan haña Winter i tambe e nan a amplia nan kuerpo tékniko. Anto un di nan sigur ta Henk ten Kate. ku tambe tabata forma parti di kuerpo tékniko di Barcelona tambe na Spaña un tempu. Awor aki nan ta den e kuerpo tékniko di e selekshon di Sürnam. Aron Winter tambe nos a komprendé ta un di nan. I nan a manda buska diferente di e hungadornan Sürnam ku ta hunga rònt parti di mundu den diferente dje ekiponan grandi ayanan asina pa hasi nan ekipo mas fuerte den e parti di pa Concacaf Copa Oro ku tin ku tuma lugá na Merka den luna di yüli. Nos pasa pa beisbòl di Grandes Liga riba riba kon ta ke muchanan ku nos tur konosé. Jonathan Schoop no a mira akshon ayera, Jurickson Profar di kuater unu ayera. Pa segun ta hunga pa Colorado no. Si e ekipo di Colorado Rockies ayera Jurickson Profar di kuater unu. Bo tambe bo tin Sander Bogaerts tambe ayera tambe bai di kuater unu. Ozzie Albies si a bai di kuater sero ku Red Sox i Kenley Jansen ayera a salba su di kuatershen wega di su karera. E interesante ku e muchanan di beisbòl di Grandes Ligas. Dani Alves ainda ta den prizòn. Bo tin Carlos Ancelotti ta yora ketu bai ku e gol di Manchester City. Nos sigui New York Mets ku Phillies lo hunga na London otro aña. Esei tambe nos a trese ayera. Ayera tambe nos a trese esaki. Ato awe ta sali publica oficialmente. Nos a trese ayera. Jurek Marchena, bo ta ei? Nos a bisa bo, Sergio, ata e nomber, Sergio Busquet lo bandona Barca despues di diesocho aña ku e ekipo di Barcelona. Esaki ta e hungador Sergio Busquet di 34 aña. A duna di conoce na Xavi Hernandez, e entrenador di Barcelona, cu e no ta keda cu ekipo na final di temporada y e ta bay busca su futuro otro caminda. Y Xavi ki, of Sergio Busquets ki ta hunga 724 wega. Òf mihó bisa 700 Busquets a hunga den 719 wega pa ekipo di FC Barcelona i si e hunga den e último sinku weganan di e temporada aki e por alkansá 724 wega hungá. Interesante ta, nos a bis'é ayera tambe, anto aki den nan ta konfirmá tambe ku el a haña un oferta, nan a trese esaki fo'i kuminsamentu di aña, Ku el a un oferta di un dje paisnan ku ta paga masha hopi sèn mes, Arabia Saudita. Einan nos a bisa awe ayera tòg, ate ta sali den korant aki tambe el a el a trese e notisia aki tambe pa su hungadornan di Barcelona ku e no ta keda ku Barcelona i probablemente tambe ta bai Arabia Saudita. Ata, ayera ta ku yama e amigu di bo esun ku di ku un bo papiamento ei, Robby. Robby de Jong, Robby, ta ke a pasa ayera Robby? Robby de Jong, kiko a pasa ayera? Tende ki Jordan Diaz a konekta tres horon kontra ekipo di Yankees den Yankee Stadium. Den Yankee Stadium, Robby de Jong ta ke a pasa. A kere loke ku bo a trese ayera ku Yankees a bai buru mo di sali fe den bom ei, pero awor ke nan a dale tres horon mand'é mas den bom. E infielder nobato di ekipo di Oakland Athletics ku ta Jordan Diaz a skohe un lugá korekto pa traha su nòmber pa su mes kual ta den Yankee Stadium na New York unda ku el a konektá tres Horon. E nobato di ekipo di Oakland Athletics, kende ta Jordan Diaz, konekta tres horon den wega di djamars ultimo kontra di ekipo di New York Yankees, unda ku nan a pèrdè wega na un skor di 10-5. Asina ta join e eks infielder Hector Lopez komo e úniko segunda base den historia di e frankesa ku ta logra di hasi esaki. Ai ai ai. No, pero esei ta den wega di djamars el a sosodé. Nos wak ki mas nos tin, ora ta bai, nos tin un par di tempu mas. Sí. Nos ta bai pasa over riba, personanan ku ta sigui nos riba nos retnan di televishon, nos ta bai pasa un video ku Bosi Boneiru a graba awe mainta pa nos duna bo un bista. So nos ta bai papia riba esaki hopi bia mas den nos programa pa nos sa ki ta bai pasa ku nos stadion. aki na Boneiru. Anto Feliciano tin e imagennan di Bos di Boneiru ora ku nos a graba henter e parti di stadion. Mira ki ta ku 3D, camera 3D? No, mira ki. Aki nan nos ta mira e situashon na stadion awor aki. E stadion Container Haven. Asina nos por yam'el. Nos por yam'el asina? Algo parecido. Algo parecido. Mira ki, esaki ta nos stadion. Ora ku bo yega, bo bin for di airport. Laga nos bisa, ora bo bin for di airport ku bo yega asina aki, ta esaki bo ta mira. Nos stadion. Wak yerba rond di nos stadion ei. Nos kere ta yerba nobo nan a buta, pero esaki ta yerba natural ku ta kresiendo rond di nos stadion. Bo ta mira, nos ta sigui mustra bo kon Henter e parti parkeerplaats di nos stadion ta cu no tur kibra. Antes e ta tin un asfalt riba dje, awor aki el a bira completamente di tera. Kinana nos ta mira den fondo ya nos ta mira e yatenan, e yatenan buta den fondo ya tambe. Mira aki, mira ki container ta haci aki. Tantu na container den centro di ciudad. Asina. Esaki ta imagennan cu Bos di Boneiru a graba awe mainta pa laga bo mira con e situacion ta dilanti di nos stadion. Cu nos tin cu bisa ta nos stadion nacional. Nos stadion cu bo bisa tambe mester ta esun cu mester tambe pa bira internacional. Akinan bo ta mira mas di henter e containerhaven cu tin dilanti di stadion. Mira ki tractor ta haci aki. Awor ta bay mira mes kico mas tin akinan. Mira cuanto tractor tin. Con nan aki nos tin imagina bo pare mucha bin un gebouw normal. Den un container, un containerhaven ta cera den su cura cu su cuidonan. Ku bewaker pa pa den un área será, pero esakinan ta habrí kompletamente, tur hende por yega fásil fásil. Kami ya, konteinernan probablemente ta konteiner bashinan ta, pero wak kon minda ku bo por mira ku un hende por bai, mi sa muchanan por bai un abou dje konteiner ei ku por bira peligroso. Nos no spera ku ta asina, pero esaki no ta ideal si pa den sentro di nos situá, anto sigur Pa dilanti di nos stadion. E stadion aki mester ta un stadion ku mester bria. Shownan, ki tin pasa ku nos stadion? E tin ku keda nan òf e tin ku bai? Ata lianan di telefòn abrí pa tur hende ku ke yama. Hey, nos a komprendé ku un di un futbolista grandi ke lanta henter un kompleho di deporte ai. Ta mi ta trai montaña nei. Ta nan ke bai traha un kompleho deportivo. Anto nos sa ku ta esei nan ta warda pasobra. Den ta para nos a komponé pa bai duna pèrmit ku yen koko ku ne òf a ninga pèrmit mi no sa. Pero wak kon yerba natural ta krese rònt di nos stadion aki. Anto wak kon e atrobe bo ta bole mira e área kon di nos container haven. Asina haf di container. Aki nan mira aki, mira ki container ta hasi aki. Riba parkeerplaats di nos stadion di Boneiru Stadion kaminda hopi di nos grandinan, futbolistanan, nos tradonan a karga blòki di un forma boluntario yuda lanta nos stadion, segun historia ta konta. Esaki ta nos tin yamada? No? Ta di un yamada Ana Corba. Esei ta imagennan ku nos a trese di nos stadion shona. Nos ke sa ki ta bai pasa ku nos stadion. Nos ban skucha gobièrnu un dia dianan aki. Poko di wende di ku mi sini ki no. Pa e stadion keda ki nana mester bin un diputado di playa. Paso esun ku tin awor ki ta di Rincon e ta, anto el a drecha e ta su bista ta na Rincon so. No? Awor ta kua esei ta? E men di Boneiru mester un diputado di playa pa asina, sigur sigur, diputado di deporte di playa. Di playa, pasobra esun ku tin awor aki nan di ta di Rincon e ta, anto ta Rincon so e por mira. Si. Nos tin un hende na liña, yamada bo ta den aire. Yamada, bon tardi, bo ta den aire. Alo, bon tardi. Bon tardi, bo ta den aire. Bon tardi, mi tin un pregunta no. Sí. Ki aña a traha e stadion di playa ei? Esei ta mi pregunta. Mi ta kere stadion di playa aki den añanan setenta nei. Den añanan setenta nei. Sí. Den kuminsamentu di setenta, aña setenta nei. E yamada bai? Ah, ok. Esei ta un bon kambio pa nos bai buska informashon di e. E tabata un tereno abrí. E tabata un tereno abrí, sí. Mi tambe, mi ta kere hopi chikí si mi ta mira ku e tereno abrí ke santu manera fini. Anto nan tabata hunga bala riba dje. E ta tin waya tambe ta e ta tin waya tambe rond di dje to. E ta un waya rond di dje anto despues nan a traha e stadion mes hendenan ta carga bloki cu tur esey nan hopi hende a traha. Pero den 74, prome cu 75 sigur y despues di 70. Nos tin un yamada mas ta drenta akinan. Nos ban scucha. Si. Nos ban scucha. Yamada bo ta den aire. Randy. Si. Ami por bisa ami a entrega bloki den stadion, mi a entrega santo y mi a entrega cement pa a lanta e murayanan. Yes. Bo comprende? Y tambe mi ta bisa e stadion ta algo hopi bon. Kòrda bon, Randy awor aki ta ocho ekipo ta di laga nos bisa den stad aki ku ta filiá na e FFB. Anto mi ta bisa papia un palabra kla, bisa nos ku por drech'é òf ku no por. Pasobra ami ta haña si ku te dak tin problema, lokual ku nan ta bisa por hasié fásil. Asta mi a ofresé FFB ku mi mes por bai dak e drechele, poné di nobo, un tin problema den esei. Ta algu nan masha fásil, pero laga nos ban mira pasobra kòrda bon, ta FFB ta disidí i gobièrnu di Boneiru. Ya. No, pero e stadion ta di gobièrnu di Boneiru. Korekto. Esun ku ta atendé ku stadion ta Indebon. Korekto. Mi ta haña ta masha fásil. Un tin masha ti ku tiki sèn e kos ta gosta pa drecha dak ei no ta kosta ni un miyon dòler. Sí, pero Ibi ami ta kere stadion kompleto, no e dak so. E mester wòrdu renobá, drechá i bira un stadion internashonal. Anto ku tur fasilidatnan, por ta asta ku kantornan, espasionan ku bo por pone kompras, reunion, tur tipiko, asta mi por mi por bisa bo tambe, un hotel mes pa e teamnan di futbòl ora ku nan yega Boneiru, nan ta keda einan, komo la tin hopi espasio, bo por krea henter un kompleks einan pa loke ta trata stadion. Multifunshonal. Mira un kos aki, Randy, si ku ami por hasié, dikon gobièrnu no por hasié? Ora bo e stadion ki no, wak aki, bo ta bai seka kualkier banko, nan ta finansiá. Ato e stadion ta saka su sèn tambe. Yes. Ato ora ki nos nos ta kobrando nos ta kobrando na aeropuerto ya. Ke koko no ta kobra aeropuerto ei? Si ku tene ki no ami ta papia di mi so tin mas hende ku por. Dikon nos tin ku reba nos hendenan de pone nos bira mas katibu ku nos ta. Ata hasta Hulanda bin pidi pordon di lokual ku nan hasi den pasado. Pakiko awor aki mester sigui tene nos abou? Ata tuma i ami ta gaña ku ta tuma mente hende hasi Randy. Sorry ku mi ta papia palabra aki. Ma pero si bo no por pidi instancia so tin hendenan ku por. Bon, Ibi. Mi ke sigui skucha bo. Òf esunnan ku ta. No, kaba aki, kaba nos e kaba aki. Korekto, esunnan ku ta responsabel dikon bosonan ta yama, yama bisa. Nos ta bai wak ku nos por trese nan den programa. Ok, danki, ayo. Nos wak ki ta bai pasa ku nos stadion di playa, esei ta Ibi atrobe, skèrpi, manera semper. Ey, nos stadion di playa mester hasi algu kuné. Mester hasi algu, mester bin un klaridat ki ta pasa. Anto un dje klaridat ku e pueblo di Boneiru, awor nan ta bai bisa asina, bo no por papia na nòmber di pueblo, pero nos ta bai bisa asina aki, pueblo di Boneiru, fanátikonan di futbòl, futbolistanan di taya di tur tempu, esunnan, e mucha yònnan ku ta ke pa stadion di playa keda den playa. Kaminda ke ta, no kit'é fecha ei, drech'é hasié bunito asi. Aha, Feliciano ku un bala nunka. Pero einan stadion mester ta. Einan stadion mester ta, anto einan pasobra bos di Boneiru ta ei pa nara tur aktividat ku tin den stadion. Nos tin un hende na liña, esaki ta ultimo yamada si ku nos ta bai risibí tambe. Yamada bo ta den aire. Bo ta ni, mi ta eens. Ma pa no kita e stadion di einan manera nan tin idea, laga e stadion ei dreché, meskos ku nan a dreché si Rincon, laga dreché sin Playa tambe. Y ahora mester tin un diputado di deporte di Playa ora ei. Awel mi mes bira diputado. Claro. Ok. Danki. Esei tambe na opinion di nos. Mira ki hende muhe tambe. Awe tin futbol di hende muhe tambe no. Nos tin teamnan di hende muhe. Hasta e damanan ke pa e stadion keda den Playa. Mester buta un manifestacion na stadion riba e parkeerplaats pa mustra cu nos ke pa e stadion keda den Playa. Awel nos ta ban traha riba esei. Nos ta bai hendenan ku ta organisá manifestashonnan. No achinan ki ta eksperto den manifestashon, no. Organis'é. Organis'é, nos tur ta henter Boneiru ta bai nan pa bisa ku e stadion tin ku keda den Playa. Stadion di Kralendijk den Playa. To buska un nòmber general tambe na balor, na baluarte òf kon nos ta bisa di e hendenan tur ka soda pa lanta e blòkinan. Un nòmber Ku hende por pronunsiá. Sí, no nombernan, sí. Nomber bonoriano. Korekto. No portugues. No. Ah, bon. No, pasobra al fin y al cabo ta portugues. Cristiano Ronaldo? Tambe. No, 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 no. Dikon no? Ta mi primo. E, el a invertí na Boneiru? No, indirectamente sí. Shownan, esaki ta nos programa ku nos a trese pa bo awe, mañan ta. Hopi DJ. Sí. El a invertí. Awel bon. El a invertí ku su su pasenan bunita, anzañanan ku el a kome, ku el a hasi durante su trayektoria. E ta hasiendo te ainda tambe. I nos te mañan ku Dios ke. Mañan ta Erika ta ei. Omira Snack Omira Snack ta abrí for di shetor di mainta ku su pastechi, kroket, johnny cake, pan ku salada di galiña, pan ku ham en eggs, tur loke ku bo kier den desayuno mainta ta Omira Snack tin e pa bo. Nan tin juice di lamunchi, juice fresco tambe di lamunchi, di parchita. Tur bo ta haña na Omira Snack serka Lu Allen ku Omar Rashida. Tur ei bo ta yama nan na shete ochenta binti ocho ochenta i bestel bo desayuno di mainta i tambe merdia nan tin nan menu tambe tur dia diferente. Awe nan tin kabritu stobá Kolo stobá i pia di galiña den fòrnu. Esei ta na Omira Snack. Anto, manera tur dia tambe e sòpi kabritu no por keda afó, bo ta hañ'el na Omira Snack. Yam'é, yama nan na shete ochenta, binti ocho, ochenta. Max Sumter, Stratenmakers. Masha dia nos un tende Max su stem. Ta ta pasobra el tin hopi trabou. Fe dia ku nos a kuminsá ta pasa e propaganda aki, Max lo ta haña yamada tur momento. E ta haña yamada for di mainta te anochi. Mainta, merdia, atardi, anochi, mardugá, di djaluna pa djadumingu. Max Wim ta ta haña yamada. Esunnan ku no sa su number, su number ta shete sero sero, shete dos, kuarenta i ocho. E ta kontestá bo yamada. Anto ku ora bon, e no ta pega kantidat, pero e ta pega ku Calidad. Anto Erika di Max ta mas dushi cu sucu tambe. Ke men di yam'é normal di djaluna pa djabier, djaluna pa djadumingu, yam'é e ta pega klenku pa bo rond bo cas tur caminda e ta pega klenku bay gol. Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV. Esakinan ta Gami. Serka Gami bo ta haña miyon tayernan pa bo ta boi bo auto. Nan tin tayer pa auto luhoso, nan tin tayer pa pick-up, pa truck, pa heavy equipment, pa krenwa, tur sort di tayer bo ta haña na serka Gami di Bonaire Tire Auto Service, Auto Parts Center BV. Bou di mi auto ami a bota kuater tayer nobo nobo anto bo sa fe ki dia? Ami ke mai tres luna pasá ta kuater luna pasá ne, anto mi ta buta fever wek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 e huma ta bai laira anto te ainda mi tayernan ta bon bon haha na Gami su numero di telefòn ta sinku binti kuarenta i tres sero seis e ta situá riba Kaya Korona ey mucha hòmber bo telefòn a daña Wèl ta un kaminda bo tin ku bai pa bai drecha. Na Sci-Fi Technology. Einan bo ta hiba bo telefòn pa bo bai drech'é. Bo ta drecha, einan ta drecha telefòn di Samsung, iPhone, iPad, an kualke telefòn nan ta drecha pa bo na Sci-Fi iFix Technology. iFix Technology. Bo ta yama Sophie tambe na 786 33 33. Awor den banda un peiki di ku mi sini ke, Remy, ta ke bo auto ta hasi den kurai container di banda nan? Ta mi telefòn bai drecha. Bo mira ku nos komunikashon a bira mion, e ta keda pariba di kas di Pachi, no den Pachi. Tambe nos tin, esaki ta nobo nobo tambe ku ta drenta den nos programa ta AS Fiesta Box situá na Kaya Nikita number sinku. Dey ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, e e muda dag ta na kaminda, dia di mama ta na kaminda, akinan bo ta risibimentu pa risibimentu. Primera Comunion, pero tur dos ta meun ko toch? Y tambe casamento y hopi cos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 of pasa personalmente, nan ta abri di djamas pa djasabra for di nuebor di mainta, esai tambe den ta den nos programa no, nan ta abri di djaluna pa djabierne te sinkor. Wak-e. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida cu Napa Auto Parts tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. Djes kantor di number rond Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. I tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fabrika di bloki Balentina. Bloki pa bloki tur bloki n'ta bloki. Bloki kuater, bloki seis, bloki ocho, nos ta papia di Fabrika Bloki Balentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Quiter bo mester ta. Quiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven degs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di diesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na shete ocho dos, diescinco ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete dieshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon pork chop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike. E ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mr. Sweeper, Mr. Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta hole malu. E ta hole un oló ku ta bisa, che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hombu. Konta yu, oló malu di bestia putri karni. Laga Mr. Sweeper dal un labá pa bo. Limpi, limpi. Mira aki, Mr. Sweeper ta dal un labá. Esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta, pe, e ta peñamento di tereno tambe. Mr. Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mr. Sweeper ta dal e nechi nechi pa bo bo. Mr. Sweeper ta limpia kas, hotel, apartamento, tur kos. Yama Jerry liberamente. Mr. Sweeper, bo a tende? Meyers Matthias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haya nan na 770 8809. Kaya Tambú dies, Seabirds sinku A. Bo mester di kasnan pa hür, bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament, pasa libremente na Meyers Mathea BV Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubidá di yama nan na shete setenta, ochenta i ocho, sero nuebe. Meyers Mathias BV Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silvam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na shete sero un, 33, 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosnabi. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta sali bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho nobenta i nuebe. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali bra bra vrum vrum. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atende bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. E agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABV, flete i transporte. Rocargo ta brinda bo un servisio kompleto ku tur gastu ariba un faktura, práktiko pa bo atministrashon i sin kore kore. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete djeshete 89 22, email info at rocargo dot com. Tourism Corporation Bonaire ke enkurashá i stimulá abo ku ta traha den e sektor di turismo ku un kontribushon. Bo por stimulá nos turistanan pa laga nan komentario riba nos wèpsait. Duna nan un Bonaire Friend Card ku bo informashon riba dje. Tur siman nos lo anunsiá un ganadó. Kisas abo mes por bira ofishalmente un di nos Bonaire Friendsnan. That's the sound of your car or truck. That's the sound of your horn. Get in gear with an auto loan. RBC makes it easy to get your own. Subi speed ku un fiansa pa outo di RBC. Sero pago na man, término di pago alargá i tasa di interes kompetitivo. Bishitá rbc.com slash Caribbean slash gear up. Kondishonnan ta aplikabel. That's the sound of your car or truck. That's the sound of your horn. Get in gear with an auto loan. RBC makes it easy to get your own. Manifestashon di solidaridat djabièrnè awor 12 di mei. Huntu nos ta logra para deskriminashon i desigualdat. Ban tene otro su man paso ta huntu nos por logra yega na un mínimo sosial awo. Tur siudadano ta keda invitá pa duna sosten na e lucha aki djabièrnè 12 di mei. For di mitar i sinku di atardi nos lo reuní na rotonda di Van den Tweel. Boneiru, huntu nos ta lucha pa un mihó kalidat di bida. Manifestashon di solidaridat djabièrnè awor 12 di mei. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta fácil, sigur y automático. Ora di paga. Pueblo di Boneiru, atenshon! Selibon NV ta informá ku entrante promé di yüni 2023 no ta aseptá sèn kèsh mas na landfill na Lagun. Esaki ta nifiká ku un i tur ku ta depositá nan sushi na landfill Lagun lo por paga únikamente via mashin di swipe usando un karchi di débito. Credit card no ta wòrdu aseptá. Pa mas informashon tuma kontakto ku Selibon na telefon shete diesshete, 81 59 òf via WhatsApp na 701, 81 59. Tuma bon nota di esaki. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 11 di mei. Awe nos tin den nos programa un delegacion di Greenpeace Boneiru caminda cu nos ta bay combersa cu nan riba un suceso cu a tog ta di importancia riba den nan lucha cu nan ta hibando pa ya pa basta tempo caba riba e consecuencianan negativo pa cu nos clima pa e hecho cu no ta tene cuenta cu e loke nos ta yama e industrianan grandi di paisnan grandi industrialisa cu ta saca nan ta yama e CO2 cu ta haciendo daño na clima y cu ta treciendo cambionan cu por ta negativo den e caso pa islanan chiki. Nos tur ta corda cu nan a trece pa nos e raport cu nan a laga traha ki consecuencia esaki ta bay tin pa Boneiru aki 50 aña. Sigur, pero no pensa 50 aña hopi leu, nos a cuminsa sinti e cambionan caba. En fin, nan ta bay combersa, awe nan a dal un otro paso den nan lucha contra di e e fenomeno aki. Seca mi sinta Melanie Bomba, Arabella y tambe un nobo nobo Danique Martis. Bon tardi, bon bini seca nos. Bon tardi Honchi. Bon tardi. Laga nos cuminsa cu esun nobo. Nan nan conoce caba. Bon bini, kico motiva bo tambe ta den e grupo aki? Um, eigenlijk e motivacion mas grandi cu mi tin ta cu mi ke mira un futuro pa Boneiru, anto pa um, e generacionnan cu no ta bin, no tin awor aki so, pero esunnan cu ta bin despues di nos. No pa Boneiru so, pero tur e islanan um, den Caribe akinan cual ta actualmente cay bou di Hulanda. M'a lubida pa pidi mi na cuminsamentu si bo ke contesta na ingles, bo por tambe. Si, no ta problema. Mi ta haci tur dos. Tur dos bo ta purba. Si. Si caminda bo bisa bo ta pega na ingles mas facil, bo ta haci, no tin problema. Dus esey ta e motivacion principal cu bo a join. Si. Kico bo ta sinti como hoben cu no a tene cuenta suficiente cu bo sta den futuro, cu ta bay enfrenta e futuro? Ja, eigenlijk no a tene cuenta cu nos den hopi cos. Hopi cos, lo logico. Pero ora bo ta wak den e sector di cambio di clima, hopi hende a purba drecha e problemanan di nan generacionnan. Anto nan no a pensa mas aleu cu ano awor aki nos mester di haci, ban bisa usa Fosile brandstof pa hasi nos trabou un tiki mas fásil. Tra no a pensa riba e konsekuensianan ku ta bai bini pa nos generashon kual awor aki nos ta sinti e efektonan kaba. Anterior ei esei eigenlik nan no a tene kuenta ku nos den dje. Un fout ku mi a hasi mi ta korigí mesora. Ken ta Danique Martin? Mi puntra. Sí, komo ki ben ken ta Danique Martin? Desi ken, di ki bo background, ken bo ta, ken bo studia? No. Martes. Mi tin 25 aña di edat. Anto mi a um, nase na Kòrsou, anto mi a krese na Sint Eustatius. Bonita, ok. Sí. Anto den 2012 mi a bini Boneiru pa promé biaha. Anto mi a biba akinan mas o ménos seis aña on and off. Mi bai Hulanda bai studia. Mi a studia Sociaal Maatschappelijk Dienstverlener. Anto tambe den un di mi pashonnan ta e klima. Ok. Anto ku agrikultura, hortikultura, mata bestia. Ku juist klima ta hasi hopi efekto riba dje. Sí. Dus esei ta hasi hopi efekto den mi pashon mes di vooral e sektor di mata. E diferente matanan ku mi ke mira ku por krese na Boneiru, na Statia, riba tur nos islanan kual mi a yegi di mir'é pasa pero e ta bira mas i mas difísil pa laga e matanan krese ku e kambio di klima ku ta biniendo. Aki rato bo ta duna mi algun ehèmpel di e matanan ku bo ta referí na dje. Melanie Arabella, jij begin eerst bij jou. Jullie hebben de, de laatste twee weken of een aantal weken terug Greenpeace gehad, die, dat schip. Ja. Even vertellen, hoe is het gegaan? Wat was de ervaring met dat die ene week dat hier, ja. hier lag? Ja, het schip was er van 20 tot en met 27 april. En, en we hebben onder andere twee open bootdagen georganiseerd, zodat iedereen uh, langs kon komen. En ja, vanuit ons, ik, ik hoop dat de mensen op Bonaire dat ook zo hebben ervaren, maar wij waren echt. Uh, over, ja, heel overweldigd eigenlijk door, door de aandacht en, en de hoeveelheid mensen die langs zijn gekomen. We hebben op de eerste open dag ruim 700 mensen aan boord gehad. Ja, en de tweede dag ruim 800. Dus uh, ja, wij vonden het echt uh, heel mooi dat we uh, zoveel mensen hebben kunnen vertellen over nou ja, klimaatverandering, de gevolgen daarvan voor Bonaire. En um, ja, dat, dat wij als Greenpeace samen met inwoners van Bonaire uh, daarmee aan de slag zijn. Wat hebben de mensen zelf kunnen ervaren op die boot? Gewoon het werk van Greenpeace alleen? Althans van, de, van dat schip? Er, ja, er waren verschillende dingen die mensen en kinderen konden doen. Uh, aan boord zelf uh, kregen mensen een rondleiding. Uh, dus konden ze bijvoorbeeld uh, de brug zien, het, het gedeelte van het schip waar het bestuurd wordt en hoe dat werkt met ja. kompassen en, en dat soort zaken. Uh, en, en ook in gesprek met de crew, want op het schip zelf werken op en af werken er gemiddeld zo'n 17 mensen. Er waren 17 nu mensen? 17 uh, mensen crew die, die Zijn ze crewmensen of zijn ze wetenschappers? Dat zijn echt crew. Crew, oké. Okay. Ja, en dan is er plek aan boord van het schip ook nog voor wetenschappers of nou, voor mensen zoals wij die een campagne aan het voeren zijn. Uh, en dan mogen wij uh, aan boord van het schip blijven. Mm -hmm. uh, nee, echt 17 man crew en die vertelden over hun werk inderdaad. Okay. Dus er waren kinderen die dus bijvoorbeeld vragen stelden: worden jullie wel eens zeeziek? Ja, dat ja, soort dingen. Ja, leuk, ja. Um, en op de pier waren ook allerlei dingen te doen. Dus daar konden kinderen, mensen, maar met name kinderen, bijvoorbeeld een boodschap achterlaten op een lappie-lappie. Okay. Uh, om te laten zien, te verbeelden wat zij bang zijn om te verliezen door klimaatverandering. En dat willen we later in de campagne, willen we die lappie-lappies nog gaan gebruiken, aanbieden. Of, ja. Dus het was, een, het was groot enthousiasme van en het publiek, maar ook van de bemanning zelf? Ja, de dat bemanning het... vond het ook echt heel erg leuk. Ja, ja, die, ja, ja, voor hen was het een van de... Volgens mij was het echt zelfs weer de eerste open boot na corona. Oh. Want ze hebben natuurlijk door corona heel veel niet kunnen Moet doen. Kunnen doen ja. En, en nu konden ze mensen weer laten zien wat ze deden. Oké, okay, en van hieruit zijn ze gevaren naar? Uh, ze gingen hierna eerst Mexico? naar Curaçao, heel kort, voor ja. onderhoud. En daarna gingen ze door naar Mexico, Mexico voor daar, onderzoek. Daar, ja. daar wordt het onderzoek ja. gedaan. Ja. Is er in de planning dat ze terugkomen in deze area, in deze gebieden? Nog voor onderzoek niet, bedoel ik? Nog niet, uh, maar ja, nee, kan, nog, kan. nog niet. Maar ja. het kan, oké. Okay. Bon, dus het, het, was een geslaagde ja. één week. Ja. Daar kunnen jullie heel trots op zijn. Ja. Hoop je bon. Melanie, mm -hmm. vandaag hebben jullie weer iets uitgehaald. Sí, awe nos a hasi algo hopi grandi. Sí, awe nos a na Hulanda anto nos a bai na e torentje di Rutte anto nos a entrega e somas. Ku boto boso a bai e torentje? No, no pia, nos a nos a tin un grupito di um, uh, cual entre otro un di eisersnan, pasobra nos diferente nos tin diferente eisers tambe. Anto pa mi. trek tur hende mee, sowieso Greenpeace a bay usa un campaña, anto nos a bisa cu nos ta bay corte. Anto pa bay corte bo mester entrega un sommatiebrief. Dus e sommatiebrief ey nos a entrega awe. Caminda bo sta invita nan pa haci algo. Si, den e sommatie, si, un sommatiebrief ta let un zeg maar un waarschuwingsbrief, e ultimo carta di waarschuwing cu nos a dus a bisa bo hey haci esaki si no nos a bay corte. Dus esey nos a haci awe na Hulanda, nos tabata tin un grupo di Bonerianonan, hende hobennan di di diferente parti di islanan den Caribe, di Statia, Saba, tur e hobennan aki un grupito bas di dies pico pa casi binti hoben a bay cu un banner awe cana marcha manifesta na Hulanda awe anto nan a cana bay na Rutte. Anto einan nan a entrega e sommatiebrief. Nan e Rutte mes tambe? Si, nan e Rutte na, si nos a haña Rutte na e torentje, pero nos a hañ'e na Tweede Kamer. Nos a tin Kjeld ku ta un di e eisersnan. Anto by the way Danique tambe. Kjeld de Kroon? Kjeld Kroon, si. Anto Danique tambe aki nan sinta tambe ta un di e eisernan. Dus e no a menshoná esei, pero e tambe ta un di e eisersnan ku ku nan ta esnan huntu ku Greenpeace ku ta Bai seg maar nan ta esun representantenan ku ta karga e e kaso den korte aki. Anto ora e e laga bisa e proseso di entrega nan a duna un splikashon pa prensa tende aki no? Si, el a awor e awor nos a kabi wak na NOS journal kon Kjell ta duna su presentashon, el a duna su speech, e tabata na diferente notisia awe na Hulanda. Nan a di mester ta di mester ta un ko grandi dus tin tin banner ku ko dus mas hende a di notisia bai firma nan en so dus nan a duna un speech antombra nan a entrega e karta tambe. I Rutte a reakshoná? Rutte nos tin nos a wak e reakshoná el a wak Kjeld Kjeld a papia kuné Rutte di kuné hopi danki pa e karta e lo bai lesere el a bisa Kjeld tambe el a rekonosé Kjeld di un kaminda di e ku e slavernij verleden ku e ta tei tambe. El a bisa Kjell hopi great, el a ripará ku Boneiru a pidiendo hopi atenshon. Dus e e no ta e no ta un kos shocking p'e. Dus e e sa ku e kosnan ke ganda, anto e lo bai lesa e somatiebrief. Dus nos ta expect un reactie. Nos a duna nan tambe, entre otro, un tempu te ku 30 di sèptèmber, nan, e gobièrnu di Hulanda tin tempu, tin ku reakshoná riba e karta. Dus nan tin ku bin ku un plan. Loke ku a eis den e karta ei, nan mester bin kuné promé ku 30 di sèptèmber. Enton si nan no bin kuné, nos a bai korte. Esei ta bon. Ki bo sa ta eksigí? Nos a eksigí dos kos. Nos a eksigí protekshon pa Boneiru kontra kambio di klima, anto nos a eksigí tambe pa Hulanda baha su emishon di CO2. Esto, pasobra tantu bal nos pone bòshi zonnepanelen ku windmolen ku tur eseinan na Boneiru, anto Hulanda sigui emití CO2 einan, nos ta bai. Dus tur dos mester pasa por eu. Dus Hulanda mester baha su CO2 uitstoot, anto tanten ku nan a deal ku e problema grandi ya na Hulanda, nos tambe mester prepará pa e efektonan di kambio di klima, pasobra ongeacht efekto di klima lo pasa. Wat, Arabel, even, eh, dat moet ik zeggen, pa nos whisky dan. Wat is, wat is de, de, de eis, althans de eis, hoe laag moet de uitstoot worden? Heb, hebben jullie een percentage? We hebben eh, gevraagd, we eisen dat de uitstoot binnen de Nederlandse grenzen Ja? in 2040 netto nul is. Nul, oké. Ja. En, en, maar in fase natuurlijk. Heb ik gezegd, Ja, dat hoeft, niet, dat hoeft niet in één keer, maar dat betekent dus 2023. Dus dat er 17 nog- jaar. In Ja. 17 jaar moet het tot nul gebracht worden. Ja. Nou, dat de mensen een beeld krijgen. Dat betekent dat de de Shell in, eh, in Rotterdam, Pernis, die moet sluiten. Althans, als je met, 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 eh, met hoe heet dat? Fossiele olie. Ja, nou ja, kijk, we, we vragen om netto nul. Heel kort, netto betekent dat het zou kunnen dat je nog iets uitstoot, maar dat je dat op een bepaalde manier compenseert doordat er bijvoorbeeld heel veel bomen of planten zijn die de CO2 weer opnemen. Maar inderdaad, het betekent wel echt eh, grote veranderingen voor, eh, voor, voor de samenleving. Omdat, ja, kijkende naar wat, wat hier gaande is, maar de, kli- en de klimaatverandering die gaande is, dat is, dat is heel ernstig. Eh, en Bonaire loopt daar grote risico's door. Ehm, ja, dus vandaar dat wij dat vragen. Awor el a bisa kos ku ta den bo tereno. Ama si na skol CO2 ta net bon pa mata. Bo ta si mata ta biba di No ta asina? Esei ta bèrdat. Anto Esei ta dikon lokual ku nan ta. nos ta hala e zuurstof, Anto anto nan ta mata ta hala hala e CO2. koolstof, Sí, e CO2. korekto. Dus juist mi ta haña ku hopi CO2 tambe ta papia pa diskushon. Dus mas koolstof, mas mata. Renta klok? No. No, wak, e kos, e problema ta eigenlijk ku nos ta bezig ta manda mas tantu CO2 uit ku e matanan por Absorba. absorba Oké. anto um, kambia Verwerk, pa Procesa. zuurstof. Ma comprende. Sí, Oké. korekto. En awor ki mi ta bai Ingles. Dal bai. Um, because I think it's very important that everyone really understands this part. That um, the um, CO2 that they're sending out now is way too much for the amount of plants that we have on not On- on just the planet. Bonaire, on, the, planet. Okay. And that is um, also because with years and years of farming and um, large industries making, um, um, let's say, furniture out of Wood? cheap wood Yeah, okay. that they can steal from whatever forest, Yeah. you're taking away the trees that would be able to Absorb the- absorb the carbon dioxide and To change it consume- back convert it into in oxygen. Oxygen. Okay. So if we keep sending out more and cutting down trees, you don't have enough trees There's to no offset. balance. There's no balance. Exactly. So they've completely taken out the balance in with years and years of using a lot of different methods Okay. to do so. Oh, that's the general theory. Well, how can we project that to Bonaire? What's, what will happen to Bonaire if we don't get the true imbalance? What will happen with our uh, uh, our green? here So in it will happen um, more of what is already happening. Okay. Um, Oh, what's happening now in Bonaire? It, it's already happening. Like last year, we had way too much rain because there's no balance in the amount of rain that is falling um, through um, because of climate change. There's periods of long rain and then there's periods of Drought. absolutely no rain. So because there's no more balance in giving and taking from nature, we will also have imbalance in our own climate. So we'll have way too much rain that we can do anything with, or we'll have absolutely no rain and then everything dies off. Okay. What will, will it mean for the people? Um, for the people, I Zal ik daar kort iets over Ja, zeggen? ja, doe dat. Nou, bijvoorbeeld Help elkaar, hè? door, Dat is- we vullen elkaar aan. bijvoorbeeld door, eh, door de hitte. hitte, s- doordat het steeds warmer wordt. Eh, dat, dat heeft ook een f- groot effect op, op mensen. Zeker mensen die al wat zwakker zijn, mensen Precies. die al ziek zijn of die ouder zijn. Daar heeft dat een eh, groot effect op. En ook op een andere manier kan het de gezondheid raken. Ehm, doordat er eh, bijvoorbeeld juist door extremer weer en soms juist heel veel regen meer eh, bijvoorbeeld dengue-muggen Oké, voor ja. kunnen gaan komen. Eh, dus op die manier kan het de gezondheid van mensen gaan raken. En door de zeespiegelstijging en door het opwarmen van de oceaan en dan de koralen die daar Precies. onder lijden, kan dat weer effect hebben op de economie van Bonaire, omdat die gestoeld is onder andere op, eh, of ja, grotendeels op toerisme op dit moment. Ja, tuurlijk. Anto, ja, bo por wak tambe den e parti di Boneiru tin hopi pobresa kaba. Anto, bo por wak e kambio di klima tin hopi mas efekto riba hendenan aki. Bijvoorbeeld, tin hende ku tin kasnan traha tremendamente bon ku por wanta tur tipi awaseru ku orkan ku tur ko, pero tin hende pober ku ku di baina un un pida di zim nan tin riba nan dak, anto kas di palo ku ben ku un Kalke- kalke yobida Ayo. chikit ayo. Dus mas ainda pa nan bai deal ate, ma pera mi kas tambe bo. Ke men e tipo di di grupo di hende aki tambe e ta hopi mas extra vulnerabel. Dus esei tambe ta e parti injustice tambe ke pasa ku Cierto grupo a proteha pero cu cu ta bijvoorbeeld e na na Hulanda nan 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 tin nan plan di proteccion caba con pa nan proteha nan mes pero na Boneiru ki nos no ta nos no ta prepara. Ja, oké. Dus, Juist. door- oké. Si bo wak den e parti di agricultura tambe eigenlijk, because that's also what um, I'm, I like. Um, Pa bo por brinda un Boneiru kual e preisnan den supermerkado ta baha mas, bo mester por tin agrikultura akinan na Boneiru. Local production, si. Local production. Anto si bo klima ta asina onregelmatig, bo local production tambe ta wòrdu di impact, infektá dor di e. Bo por plania, Bo no, no, bo no por plania. Bo ta pèrdè bo kosecha dor di sekura òf dor di overraining. Ta comprende? Precies. Oké. Anto e ora ei tambe di tur manera, di tur dos banda. E ta, e ta hasi efecto. E ta hasi efecto cual bo no por brinda e, e bahada di e prijsnan paso bo a kosechá akinan na Boneiru versus import'é for di afó. Oké. Sommatie link met Nijpels. Dus Rutte zou kunnen zeggen, als ik Rutte zeg van ja, jullie zijn een beetje te laat, want ik heb al een klimaattafel gezegd, ik heb een rapport gekregen, we gaan aan de slag. Ja, maar chef, nos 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 a wak e, nos a wak e, nos a wak Ed Nijpels su klimaattafel, nos a bij ku tur kos, nos a wak eh, um, eh, Jetten tambe tabata na Boneiru, Nos a wak tur eseinan. Pa promé lugá, hopi bon. E reakshonnan, e e manera ku nan bisa, oh, dus nan a nan a mira, oké, there's attention, nan a duna atenshon, ma esei hopi great, hopi bon, pero tòg wèl e no tin e parti di kon nan ta protehá Boneiru, anto e parti vooral vooral hopi importante ku nan mester redusí e CO2 so na Hulanda, paso Mi tin sigur ku e plannan, mi spera anto ku e plannan ku nan bin kuné ei ta plannan hopi bon pa Boneiru, anto ku nan lo inkluí tur idea en alles dat den den dje, tur stakeholders den dje. Mi tin sigur ku e plannan bunita, un hasi Boneiru green green, pero ta si Boneiru bai green anto Hulanda keda stot uit eienaarnan heeft geen nut. Esei ta e parti. Nos ta sa e manera bo habri kranchi ta kuminsá mòp. Pasobra bo no ta bezig, bo no ta, bo no ta seka nunka mas. Bo no ta seka vloer. Oké, dat snap ik. Sí. Maar, maar hoe dan? Ik heb niet helemaal verstaan wat Nani zei. Nani zegt van, de, de plannen zijn heel mooi. Ja. Hij denkt zeker dat Bonaire uh, zal groen worden mm -hmm. met, met energie. Maar als je de andere kant die uitstoot niet bedwingt, dan is het dweilen ja. met de open kraan. Ja. ja. Maar mijn vraag is, hoe doe je en-en? Hoe doje en-en? Um, Want die, die, kijk, ik noem maar een dwarsstraat. Dijk bouwen zou kunnen hier, dijkbouw. Uh, overgaan naar wind en zon kan. Maar hoe kan ik tegen Shell, die grote jongen, zeggen van ja, nu moet je in ja, 2040 ophouden met fossielen. Er moeten wetten komen. Er zijn duur, duurzame... De belang, laat ik het anders zeggen. De belangen zijn zo groot ja. bij die jongens dat je, wij, kleine jongens, niet zomaar binnenkomen. Ja. Hoe, hoe kunnen we die NN bereiken? Ik denk dat met wat wij nu doen, dat we NN bereiken. Dus wat wij nu samen met Danique en uh, andere eisers eisen, dat we dat kunnen bereiken. Dus wij zeggen tegen de regering, kijkend naar de klimaatverandering die al gaande is, uh, rapporten, wetenschappelijke onderzoeken die er zijn, waaronder het wetenschappelijk onderzoek specifiek naar Bonaire okay. en de gevolgen uh, van klimaatverandering. Ja, die gevolgen, het risico is zo groot. Je kan niet je inwoners zo'n groot risico laten lopen. Dat, ja, dat kan gewoon niet. Dus wij zeggen tegen de overheid: je moet sneller je eigen CO2-reductie, uh, CO2 reduceren, je uitstoot. En ook met een goed plan komen om uh, de inwoners van Bonaire te beschermen. En er zijn ook duurzamere manieren om, om, om te werken, zeg maar. We zijn op een zo'n moderne wereld. There is so much better ways to work than using fossil fuel. Dus het overgaan bijvoorbeeld naar wind en zon. Doe maar dwars. Stel mm -hmm. dat ze het agressief aanpakken en in 2025, begin 2026, hebben we weer 90% wind en, en zon. In principe is dat voor ons leuk. We hebben kostenreductie, klopt. Maar in principe betekent ook niks als daar aan die andere kant niks gebeurt. Precies. Ja. Precies dit. Dus, dus inderdaad, daarom zeggen wij... Ga, hè, ik vind het echt wel... Het is goed dat er nu plannen zijn om Bonaire ook uh, groen te maken qua energievoorziening. Ik denk dat dat, uh, weet, ja, wat u ook zei, dat het gewoon goed gaat zijn voor bijvoorbeeld de kosten. Ja. Um, wellicht ook voor de luchtkwaliteit. Uh, maar je, jij, ondertussen moet er ook echt meer gedaan worden aan die uh, overall CO2-uitstoot. Ja. Kijk, en het voordeel van een organisatie als Greenpeace is dat het een, een wereldwijde organisatie is. Ja. Uh, wij werken voor Greenpeace Nederland. Uh, maar er zijn ook andere Greenpeace-kantoren. Bijvoorbeeld in de Verenigde Staten, in China, Australië. En um, we leggen allemaal onze eigen accenten. Maar iedereen is bezig met het tegengaan van klimaatverandering op verschillende manieren. Er zijn ook andere kantoren die soms een rechtszaak starten, bijvoorbeeld. Ja, dus op verschillende manieren wordt er gewerkt. Dus het planeetwijs, planeetbreed wordt gewerkt? Ja. Uh, natuurlijk ja. niet met dezelfde energie dat jullie hier doen misschien, maar... Ja, ik heb... Dan, ja, ja. ja, dat snap ik. Maar de, de vraag dat ik dan wil stellen, dus het stukje dat jullie doen, wat ik dus heel zeer waardeer, is dat stukje bewustwording bij de bevolking. Want die gaat opstaan op een gegeven moment tegen de regering en zegt: het is nu genoeg. Ja. Die bewustwording, groeit het ook in de andere delen van de planeet? Voelen jullie dat aan? In andere delen van de planeet ook. Nou, ik... Ja. Ja. En met name die, die grote jongens, hè? China. Ja, ja, ja. Nou, het, het fijne is, China heeft bijvoorbeeld ook een, ongeveer een jaar of twee geleden een, een doel gesteld om, om hun uh, uh, broeikasgasuitstoot te reduceren. Okay. Het is nog niet zo ambitieus als wij het graag zouden zien. Zij zeggen in 2060 volgens mij uh, nul, of netto nul. Maar ja, er is wel echt wat gaande op de wereld. Er zijn wel echt veel Men meer landen. Wel dat, het, ja. dat er iets gedaan moet worden. Ja. Ja. Anders is het uh, vernielen van deze planeet. Ja. Mi a mira tambe hopi bia a pasa den noticianan ke men a na Boneiru so pero mi a mira e e onderwerp di climate change, climate warming, global warming, e tipo di topiconan a hopi gaande actualmente rond mundo no na Boneiru so ke men. Oké. Si abo mester duna un conseho Danique dus for e generation to come kiko nos mes por haci? Wat kan nos por kada bisa Shell sera tur hende sera pero kiko nos mes tin ku hasi aki That's a ku por very good yuda? question. Reforesting bisa kiko nos Um, I think we have to live with nature in mind. Um, and that can be in a lot of different aspects in in your life, you know. Um, there's a lot of fishermen that'll just throw a plastic bottle in the in the ocean and that is bad for the sea the sea the life. sea life Yeah. which is also going to affect his own Industry. industry. His own You way know of what I living. mean? Yeah, your own way of living. Um, and, and and that's a very small example of how we can actually live with nature in mind because with nature in mind you'd say okay you know the trash is actually just two steps away i'll walk to the trash and throw it out and if we make those small changes throughout different aspects in our life, we will already make a very big impact. Um, and that is what we can do as um, oftentimes we see ourselves as small or insignificant. Oh, just me doing something. Powerless. I, you know, I that cannot- has un diferencia. Si, ja, korekto. I'm not going to make a difference, but it's not about just your difference. It's about the collective difference that'll make the larger difference. So if everyone, it's really that live with nature in mind, and you, that's in every aspect. Oké. Bo a bisa den den bo introdukshon ku un di e puntonan ku bo a mira poko mata. Bo a bisa awe ta bin bèk riba dje. Kiko bo keda konta dje e matanan ei? Ta kiko ta pasando? Um, yeah, if I look at the, um, then I have to go to Okay. where I grew up, Okay. Sint Eustatius. Um, when I was young, I absolutely loved working with um, Sinapa as a junior ranger because we did a lot of hiking and we did. Um, um, there was a place called the Botanical Garden, and I loved it so much because there were a variety of plants everywhere. Everywhere you saw a different plant, you got an explanation there? about it. And that's the point where I'm coming from now is the last time I went to the botanical garden, that was last year, it was The desert? yeah. it it was nothing compared to how I remember it with the luscious greenery and stuff like that. And it um, could also be in part because of um, yeah, I don't know how it is in Sinapa and how they have taken care of it, but it also is largely in part to the drought that I experienced in Sint Eustatius myself. When I was there last year, it was very dry compared to how we would usually um, Have be. rain- and rain it was, periods, yeah. Yeah, and it was very hot. Um, I, I felt almost like I was on Bonaire. And normally Statius has, has a cooler temperature? Yes, normally Statia is a bit cooler, so it's kind of like um, if you compare Bonaire to Curacao, people Yeah. say Curacao is hotter Yes. than Mhm. Bonaire. Yes. So you think of it in that sense. Statia Okay. is a lot cooler than Bonaire on average. Okay. Um, but that last year, It was not. It was not. It Okay. was very hot. So that's why I'm saying in part two, um, the drought, the n- flora and fauna, the natural process of plants is being endangered, and they can't grow as lusciously and as great as they would. Used to be, oké. Aki na Boneiru, eh, stakeholders, no ke nos protest, bon. Pero bo tin un poko grupo LVV, en nan ku ke hasi Els Marie ku Klein Bonaire. ta reforesting su su proyekto. Tin proyektonan ku Greenpeace ke stimulá pa hende hasi pa tòg atrobe hende ta bisa tiki ke ta pero nos tambe ta yuda. Sí, sowieso Greenpeace a para pa sowieso un mundu duradero, un duurzaam wereld, dus nos Greenpeace a sostené tur hende ku a a hasi tipo di kosnan asina. Mi no sa uit mijn hoofd proyectonan ku mi por menshoná ku Greenpeace a support, pero sowieso Greenpeace a para tras di e tipo di kosnan ei. E grupo di mucha muhé di Rincon di Clarenda, mi ta kòrda su nòmber, e proyecto. Mucha muhé Clarenda, mi ta kòrda. Ah, Julianka. Si, Julian, nan tin un proyecto tòg? Mi no sa di e proyecto. Bo no sa di Facebook, No. pero mi sa si Julianka tin un, nan tin un kos ta hasi, nan ta planta tambe. En todo caso, pero Elsmarie Klein Bonaire. M'a comprende, mi no sa cu bo san sa. Tin un, hebben jullie gehoord, ik heb, ik weet niet of het een rumoerig is, maar kennelijk is er iets onderzocht dat heel erg is op Bonaire met betreft koralen nu. Kennen jullie dat? Het is ziekte, de Ja. stony coral eh, Ja. disease. Ik weet er een klein beetje van. Dus ik weet niet Maar zeker het is of niet, het, het eh, is niet bekend gemaakt nog, hè? Het is een beetje... De stony coral disease, daar is wel, wel, zijn wel dingen volgens mij over naar buiten gebracht door Stinapa, denk ik. Toch ja. wel? Ja, ja. En wat, wat, een klein beetje, wat is het in principe? Ehm, het is een bacteriële ziekte. Dus net als dat wij ziek kunnen worden van een bacterie, worden nu de Covid. koralen ziek Ja. van een bacterie. En eh, daar gaan ze echt, echt gaan ze jammer genoeg heel snel van eh, Dood. dood. Ja, ja, dan verstenen ze dus. Vandaar de stony coral. Oh, daarom die Ja. naam stony coral. Ja. Oké. En ze kunnen elkaar dus ook besmetten. Omdat, Oké, ja, Ik zal uh, Stinapa opzoeken omdat ze het zelf komen vertellen. Oh, je bent Galia. No, chico, bem. Quando vai di? Ta bon danki. Mi ta skucha e kos ku hopi atenshon, e ta korekto loke nan ta pensando, pero ey, mara no, mira mi kachó ta transmití. Wak kachó morde bo. E ki loke mi ta bisa ku wak naturalesa nos tin ku bai bèk na naturalesa. Pero e ta difícil pasobra nos a desaroyá a traves di siglonan i sigur último siglo pasá i awor ku nos ta sinta e sistema di teknologia ku ta eksistí ta netamente un di esunnan ku a pone ku nos tin laga bisa e sistema ku kaminda ku e asuntu di e CO2 ku tur e kosnan ei ta di e uso ta di e fosilnan, e medionan fosil. Pero loke ta pasa ta e ta bien posibel ku nos por hasi kos, pero e mundu, humanidat ta prepará pa hasi e kambio? Ami ta kere ku no. E ta mustra mi hopi difísil. No ku por, pero e ta hopi difísil pasobra niun hende Mayoria parti di nos ta bira ku bisa materialista, nos ke hiba un bida bunita, dushi, pero nos no ta tene kuenta ku e bida dushi ku nos ta ta bai a kosto ku nos ta keda na bida i salú. Ta p'esei e dicho ta nos tin ku bolbe na naturalesa i na naturalesa mi ta bisa bolbe na naturalesa e naturalesa di kreashon. Nos tin ku bai bèk na e loke ke kreador paso si e kreador no a duna nos bida Nos no ta nada, nos ta nada tok por segun e sistema ki tin den Scritura Santu. Lo mi ta respetá, pero mi tin mi kosnan kuné. Pero loke mi ke menta enfatisá riba dje ta, tur e kosnan ei ta bunita, pero kuantu di nos lo ke bandoná e kosnan moderno ku nos tin, tur e kos dushinan pa e ser humano den e mundu aki, pasobra nos tin ku bandoná nan. Nos por sigui ke kosnan ku nos tin ku ta dañando nos mes i ta dañando henter e sistema di e naturalesa. Pasobra e naturalesa di mester nos. E naturalesa ta wipe nos out e ta sigui. Danki, mi ta kere den. Ja, hij zegt dus de attitudeverandering van mensen, anders lukt het niet. Maar, maar volgens mij is het een tweerichtingsverkeer. De mensen, zoals jij zegt, hoe klein het ook is, moeten zelf veranderen. Maar de regeringen moeten ook met wetten komen die de zaak een beetje in, in gaan Goede begeleiden, banen. in goede Ja. banen gaat leiden, Ja. toch? Ja. Het is een tweerichtingsverkeer. Ja. Oké. Dus. Oye, te wat Un felis tardi nochi, felis tardi pa bo invitadonan. Daarbij. Um, e kampaña ku Greenpeace ta hasiendo awor aki, um, nos di Piscabon a sostené 100%. Um, kasualidat awe mèrdia dos ora aki tin na NPO Uno na Hulanda e ta wòrdu pasá tambe ku mester bin akshon over e situashon ku ta tumando lugá. Anto. E loke ku nos a bisa ta, nos ta pone énfasis riba dje, otro paisnan ta kometé e fupa, dus ta ta manda e uitstoot di CO2, e huma, tur e kosnan ei ku ta daña e aire, ku laman ta bira kayente, tur e efektonan ei. Nos mes no ta hasi nada nada di e tipo di kosnan ei, pero nos tin ku paga si pa loke ku nan ta hasi. Korekto. Anto te einan nos ta, anto einan Hulanda tin ku asumí responsabilidat, sea nan ta stòp òf kiko nan ta hasi, pero nos no ke paga si. No mester ta asina ku nos yunan, nos nietunan mañan ku Dios ke, tin ku mira kon mitat di Boneiru ta bai bai awa, tin mira kon playa no ta sirbi mas, bo por hasi nada mas, etcetera. Ku na kunuku bo por bo por bo por planta, bo por hasi nada paso henter e e sistema ekológiko a a wòrdu dañá òf afektuá dor di otro paisnan ku si ta hasi e e e tipo di kosnan. Dus nos nos di Piskabon sigur ta sostené paso e piskadónan tambe ta ta paga pa e situashon di e CO2. Piskanan bira ménos, laman ta bira kayente, ora ku laman ta kayente piskanan no ta bin mas. Dus esei nos a splika bon kla ku ya mester sosodé algu. Duidelijk. Thank you. Ya ku mi tin bo na liña anochi, pasobra mi a tende bo puntra over di e malesa ku tin riba koral. Tinapa ta full swing bezig e kos ei, nan mannan ta yen, nan tin un programa di akshon pa nan bai bin prensa kuné. Abo ta un sigur den bo programa ku nan lo bini, ami lo kompañá nan pasobra Piskabon ta sostené Tinapa 100% den e e situashon ku tin awor ku e koral ei. Anto tambe nos tin ku bai tuma akshon rápido pa nos por skapa nos koral. Pasobra si no tin koral nochi, no tin naturalesa por awa, no tin piská, anto ora nos tin bai kome piská di bleki. Ja, duidelijk. Ja, dus hij maakt zich ook zorgen over dat stony kust. De koralnan ei tambe ta un manera pa defendé bo kontra kambio di klima tambe. Iets dat bij de mensen soms leeft, hier, ku ta biba serka nos hendenan. Ik zal een paar voorbeelden geven. Nos por kue turtuga. Oké? We kunnen geen zeeschildpadden vangen. Maar in Honduras slachten ze bij de, die zeeschildpadden bij de vleet. Dus hun eten ze wel, wij niet. Karko, hetzelfde. Hoe, hoe brengen we de, onze mensen aan het verstand van ja, het is vervelend, maar het moet toch. Pasobra esei ta un di e puntonan ku hopi biaha ta bisa nos ta wòrdu prohibí pasobra nos ta chikí, nos no tin forsa, pero e paisnan rondó di nos ta sigui gewoon e sleepnetnan di Venezuela ta pasa rondó aki nos ku e tur piská bai kuné. Ya, pues si mi mester kontest'é persoonlijk e ta un issue di kada, e ta un issue fervelo, anto mi kere na kada un parti di mundu e ta un diferente grado di problema. Mane Boneiru hopi chikitu kompará ku Honduras, anto mi kere nan lo a prohibí eseinan pasobra nan a kabando. Dus mi tin sigur ku no ta pa loko nan buta sierto leinan. Dus mi a mi ta kere ku e tin te maken ku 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 kon kon protehá nos sin protehá loke ku nos a sobra eigenlijk na Boneiru. Oké. Nos oyente? Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi. Dal bai. Amelia, kon ta bai? Dal bai Amelia. Awe ta bo Ok. chance di e palunan splika. Sí. E palu ke Ah, plastic, sí. mi, mi ta bezig ta bel pa lo siguiente. Mi ta kontentu ku bo tin unu di Statia, unu di Boneiru en un hende di Hulanda. Ok. E lokual ku mi ta haña a importante pa nos kuminsá wak, nos ta bi bisa Biba ku naturalesa. Esei ta un fenomeen ku mi a lanta kuné. Si bo tin ku traha bo kas, nan ta bisa bo traha e kas kaminda bo mester di dje en laga tur e otro palunan keda. Ya. Kiko nos ta hasi awor? Nos tin ku traha un kas, nos ta pusha tur kos na vlakte. Nos no ta tene kuenta ku nada di naturalesa. Ok, nos a kaba trae kas, hende grandi ta bisa bo, kòrda bo ta un pali fruta, kòrda bo ta kiko pasobra bo a traha kas, e ta kosta hopi sèn, pero bo ta un pali fruta, bo ta haña fruta bèk, e ta duna schaduw, e tera bou di e palu bo usa pa planta. Dus bo tin diferente kos ku bo por hasi. Mi pregunta na bo invitadonan awor ta. Nos ta comiendo for di carton. E carton nos por leite bek na papel, nos por leite bek na palu. A bay otro paisnan den mundo ta mira nan tog nan a haci cambio si, pero nan a bute cu e ta biologisch afbreekbaar plastic. Bon, a mi pregunta ta, nos por keda come fo'i dje palu asin'ey? Nos por sigui hinca tur cos den carton? E ta bay? E ta a green manera nos ta yam'é? Nos ta usando e steenkool cu ta mas pio cu e zeta cu ta sali fo'i tera. E cosnan ey ta green? Dus what is green? Nos por splica e pueblo con mester compronde e green ey? E green ta si mi tin un palu, ora e bladeranan bini, por ta mi por hinke den un sacu, bosha tera riba dje, esey mi por usa pa planta atrobe bek. Compost, si. Dus splica nos, juist, splica nos con mester biba ke naturalesa en kico actualmente nos por cambia chikitu ku ta bira algu efektivo. Paso e kambio di bai plastic bai karton, ah, mi sa. Mi pregunta ta, yuda nos ke partinan ei. En mi ke tende un splikashon over di e karton ku nos ta komiendo den dje i kon por adapt'é mas miu. Paso segun mi e discussie ei no ta tei. Ja. Masha danki. Duidelijk. De discussie op tafel. Ze hebben hier op Bonaire plastic verboden. We eten nu in kartonnen borden. Zegt ze, want kartonnen borden is te herleiden aan het kappen van bomen. Dus niemand is, dus in plaats dat je de zaak oplost, ver, verergert de situatie. Terwijl in andere landen gebruiken ze dus biologisch afbreekbare plastic in plaats van karton. Dus wat, wat ze proberen te vertellen, hoe eh, leiden we de mensen op om te begrijpen wat Go Green is? En dan neemt hij bijvoorbeeld eh, compost maken, dus mm. het hergebruiken van de natuur enzovoort. Mm -hmm. Even wachten, we, mm. luisteren naar de vraag. Sí. Oyente, papiamo, daar una pregunta. Sí, uh, boa tarde. E pregunta mi tambe. Awor, komo ke punta ta persona nan ta bezig ku asuntu di naturalesa, awor e pregunta ta mi ta punta nan si nan ta na altura òf ku nan ta opservá e naturalesa na Boneiru, pasobra ami ta tumando nota di un algu ku ta pasando ku mi no sa kiko ta, pero mi ta bai wak kiko ta aki despues, ku den e bientu ku tin ku ta pasa riba teritorio di Boneiru aki i e awa ku ta kai riba e teritorio di Boneiru aki tin un sas aden, e sas e ta biniendo den e awa ku e bientu. Awor ku nan ta na altura ku di e situashon ai? Esei mi ta puntra nan. Oké. Wie, wie beantwoordt de eerste vraag? De tweede vraag is, kennelijk in de wind en het regen is er, zit er iets op Bonaire. Is er onderzoek naar gedaan? Weten jullie daar iets van? Oké. Zal ik starten en kijken of jij mij aan kan vullen, Nani? Ja, hoe leren we wat mensen groen is? Ja, ja dat, dat is inderdaad... Ik, ik, ja, als we daar de, uh, alles van wisten, dan, dan waren we daar mogelijk al. Ja. En aan de andere kant is het ook echt wel... Een, daar is ook een rol voor de overheid weggelegd. Want de overheid heeft de mogelijkheid om grote voorlichtingscampagnes bijvoorbeeld te doen. En mensen op die manier bewust te maken van problemen. Um, als Greenpeace, um, ja, onze focus ligt meer ja, op, wij noemen dat systeemverandering. Okay. Dus hoe veranderen we dat? Ja, het, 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 de wereld die we nu met z'n allen gebouwd hebben, die ja, gebaseerd is op deels fossiele brandstof. Hoe gaan we naar een wereld toe waarbij we uh, veel minder, eigenlijk, of tot geen CO2 meer uitstoten? En, dat en is jullie focus. Dat, daar, daar ligt focus onze focus. Ja. En ook op het behoud van natuur. Dus we hebben wel verschillende projecten, maar daar ligt voor ons de focus. En in Nederland zijn er dan bijvoorbeeld andere organisaties die zich meer richten op die gedragsverandering die nodig is. Wat dus, zij dus ja, staat. Ja. Oké, okay, ja. dat is niet de, de focus van Greenpeace aan zich. Nee. nee. Oké, okay, begrijpelijk. De tweede vraag was de, de, wat er meekomt met wind en regen op Bonaire. Dat is echt iets anders, een onderzoek voor de Gobiano Dat is Greenpeace niet? No. Oké, okay, prima. Oyente Botania. Oyente Botania. Sí, bon tardi. Bon tardi. Na promé lugá mi ke gradisí e personanan den studio pa e esfuerso grandi ku nan ta hasi pa un tópiko asina importante. tin dos pregunta. E promé ta tokante di e peliger ku nan ta papiando di dje, anto e di dos ta e influensia pa por logra e meta. Tokante di e peliger, a duna hopi informashon tokante di kiko e peliger ta, no solamente mundialmente, pero tambe pa Boneiru. Mi pregunta ta, kon grandi e peliger ta? Kon alarmante e situashon ta? Anto por ta nan por hinka un tiki den konteksto, por ehèmpel, splikando si nos sigui e trayekto ku nos ta bayendo awor aki, denter di kuantu tempu kiko por pasa, anto si trese e kambionan, kon por redusí e rei e peliger ku nos posiblemente ta bai enfrentá. Pues si por duna un tiki konteksto, esei ta tokante di e peliger di e situashon. E di dos pregunta ta tokante di e influensia. So nan a splika nan ke logra sierto kosnan, entre otro na Den Haag. Awor, kon, mirando ku Boneiru ta un isla chikitu, kual tambe a ser menshoná, kon por oumentá e influensia? Mi ta pensando, por ehèmpel, tin un diferensia si un isla chikitu so bira 100% bèrdè i ta trese e peliger na konosementu di mundu versus Karibe kompletu uni anto ku un bos e rei manda informashon afó. Te kon leu nan ta trahando ku e sobrá islanan den Karibe pa asina sera un moketa. I tambe kon nos por hasi mas uso di media di tal manera por influensiá e forsanan global ku ta drai riba sèn. Nochi a menciona por ehempel Shell etc. Pues con bo haci uso di media y tambe con por crea, na Holandes nos usa palabra draagvlak, hinter Caribe. Ja. Duidelijk. Danki. Pregunta nan hopi helder. Mi por contesta nan hopi kort en krachtig. Prome ke e siguiente. Prome ku bo bo kuminsá ku esei, mi ke tòg bai bèk na e pregunta di Amelia. Paso mi ta haña importante pa nos para na es ketu na esei un ratu. Um, want um, ik zeg het even in het Nederlands, dan begrijpt iedereen een beetje. um, de, de vraag van Amelia is eigenlijk heel belangrijk, want ik, ik had dat vraag ook heel erg voor mezelf. Um, van ja, we schaffen plastic af, maar alsnog moet ik een boom kappen om een kartonnen bak. Ja, bak. Um, en een, een manier voor ons is om neem je eigen bak mee. Dat, het, het, het klinkt zo um, raar. Maar voortaan, toen je bij oma eten ging halen, nog steeds, neem je je eigen bord mee. Ja. Als ik bij een restaurant eten wil gaan kopen, neem je bak mee. Neem je bak mee. Ja. het, het is echt niet We zijn zo moeilijk. gewend geraakt om iets dat... Ja, het is, Oh, ja, ik snap wat je bedoelt. Het is makkelijk om te zeggen, ik neem gewoon die bak van hun. Maar dat, dat bedoelde ik echt met leef met natuur in jouw achterhoofd. Met natuur in jouw achterhoofd denk je, oké, ik neem mijn eigen bak mee. Want dan, ik, Nou, ik doe dat Dan ook. hoef, ik, dan hoef ik dat kartonnen bord nog die plastic van hun te nemen. Precies. Snap ik, ja. Heel, heel goed. Heel, heel simpel. Ja, simpel. Ja, maar dan moet je, maar moet je wel opvallen. Hoe je het vertelt, gaat dat lichtje ook bij mij branden. Want in ieder geval, daar vroeger Ja. neem je je eigen bord mee naar je tante. Ja, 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 het En is, zei, het is, pak, en oma, dat vul is- maar. Dan ga ik weer ter- Heel, heel mooi. Oké. Nos nos je celular? Oké. Oyente, boa tarde. Nos estamos houden twee vragen. Um, nou, tje, bon tarde. Bon tarde. Nou, tje, você que ama ter parado em 40 anos, muita tem mundo de plantamento aqui. Sim, exato. Riba Bonaire. Aham. Hopi, hopi, organização. Menos gente para trás. E tem que vai plantar um B para ano, né? E não te ajuda. Nesse, nesse tem organização especial para que da inter ai plante mata e cuide mata. Ja. Anche te mata te di naturaleza, ora bo plante, bo tengo cuide. Que hora que pega, que é força, que bo vai riba sumir. Ja. No plante, vira lomba vai lá de hasi show. Maar kom maar Então, agora que nenhum de lá ideia não pisami, uma me vou cana agora que vou de pouco mata grande com na planta, se quer assim vai passar. Ja. Maar kan worden bom bom. Dank je. Ja, maar als je moet je hebben, maar planta palita maar ik wou moet cosechar. A mim, a mim tá a mim tá bezig, riba 30 mil vierkante meter planta mata grande. Sim, duidelijk. Bon? Danki, mi ta bay trece. Si, no, danki, na mi haci liye. Oye, Bon tardi nochi ta Betty. Dal bai. Mi kier a yama henter e personanan e Greenpeace ei ku Angela ku tur hendenan ka kana riba Hulanda aki hopi pabien. Sherman bo ruman ta manera un makaku bo tende e ruman muhe di Sherman e ta gosa mi tambe ta gosa huntu ku huntu kuné. Nochi mi tin dos pregunta pa nan no. Of laga nos bisa pa gobierno tambe paso. Awor mi ke sa ta Popo o papia no? Sí, Popo Morales. Di berdad? Sí, ok. Nos tin un adaptatie klimaatakkoord na Hulanda aki. Ora bo lesa den e adaptatie ku Clark Abraham tambe ta esei den Pasagraai, nos si tin dos kos den dje, e sekura. Anto den sekura mi tene Eddy tambe bisa, Eddy, Eddy Christian. Sí, e sekura, e sekura a birando severo, e ta birando severo, anto ta e ta trese e e e laga nos bisa ku e hendenan mester tin bon alimentashon pa want'é nochi. Anto e rebosá bon riba e kuenta ei punt di minimumloon ei. Mi pregunta ta, Greenpeace, e ruman Moeny Sherman, boso lo aserká di gezaghebber pa gezant? Paso e ta bai EU. Mi a mira e ku Elvis na Aruba ya den e cosa di klimaatakkoord. Mi ta spera ku nan ku Edison Reina aki hasi un bon bon papel na UE buska kosnan di overstroming ku cosa anto pa gobierno di Boneiru no duna permit pa traha gebouwnan grandi, pa kibra palu, pa traha kasnan pa loko nochi, overstroming, tin e kos kaminda ora awaseru kai duru ei tambe bo mester yen kasa yena ku tur e kosnan ei, nan mester tambe trese planifikashonnan pa yuda pa trese tambe ku Boneiru lo keda un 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 isla Boneiru ku aki sinkuenta aña nochi no yunta ei mas. Boso tur ka sinta ei. Nos tur ka bel kisas no ta ei mas, pero pa pa generashonnan. Mi tende tambe ku Boneiru no ke e gebou haltu pa wanta e kos ei, pero e ke mongrove. E e palu di mongrove mi ta kere. Mangrove, mangrove. Mi ke pu si, esei lo wanta tòg e e. Mi ta Boneiru bai bai awa. Awor e mi kabe pensa Bolivia nan ta kita tur e palu na anochi. Minsa, laga nos papia. Un boa tarde. Danki Un Betty. boa tarde. Danki. Tur clase éxito. Ayo. Hou even vast, dan kunnen we de, de Sí. vragen beantwoorden. Mi a mira tin hopi tiki tempo pa contesta Sí, su sí, sí. pregunta. Poco, poco. Djis pa mi con Meneer. conclui mi a kere tur e preguntanan den uno. Greenpeace a bezig cu e campaña basta aña caba. Awor aki den ultimo un aña aki cu mi nos ta trahando, mi ta bezig ta haci diferente actividad pa crea e draagvlak, pasobra Boneiru ta un isla chikitu, topiconan asina aki bo mester keda informa hende, educa hende, pasobra hopi hende no sa kico a planta, con a con a tene bo bo matanan tene nan cu fruta, Kon pa bo biba bèrdè, bo mester sigui eduká bo pueblo. Anke ku bo bisa nan bai skol bèk, nan mester keda si keda wòrdu eduká. Ese e unu pa parti e draagvlak. E. Sí, dale liendo. Ok. Oyente, oyente dura nos un tiki minuut mas. Ok, bon. Porque está su falta. Oyente, bo ta lia. Nochi. Dal bai. Nochi, bon tarde. Bon tarde na bo invitadonan. Dal bai. Un, un pregunta of un, un, un Remarke. remarke, remarke mi tin, no? Wak, na Europa awor ki nos tur a bin ku climate change, ku tur e, e medidanan ku mester tuma. Pero den pasado, por ta te ainda, paisnan desaroyá na Europa, Merka nai, ora nan tin nan kosnan pa dump, Semper nan ta manda India, Africa, ke lugarnan ei pa dump nan. Pero ami a bisa tur biaha ke nan si no proteha aki nan, e paisnan ei tambe ta riba e mundo nan ta, ta riba e planeta nan ta, ke nan si usa ke feo lugar idea nan ei pa hasi daño na e e e planeta tog. Awo kiko a bai hasi of a bai pasa ku tur e kosnan ei? Pasobra te ainda tin yen kos ku mester dump, ku mester elimina pa medio ambiente ku tur e kosnan ei. Anto Unda nan a bai nan? Kiko a pasa ku nan e ora ei? Ok, Bon? danki. Danki, mi ta skucha. Sí. Dus e draagvlak? Sí. Bo ta bisa atencion puntra cu bosan ta haci esfuerzo pa henter Caribe haci un moketa. Sí, dus nos ta haciendo tur esey e parti pa forma e draagvlak pa hendenan por ta consciente anto educa tocante kico tur tin te maken cu clima, cu naturalesa, cu tur eseynan. Anto en berdad e peligernan tambe el a puntra p'e kico e peligernan ta, esey nos a pone riba varios di nos paginanan social. Tin henter e rapport cu bo por lesa kico tur e peligernan ta en details geschreven pa cu Boneiru. Cual ta entre otro e subi di nivel di awa, e calor, e coralnan, eseynan tambe nos ta ripiti. Yobidanan fuerte, yobidanan fuerte, kisas orkan. Orkan, tur e tipico esnan ta cosnan di cambio di clima. Y secura. Y secura, si, corecto. Y secura. E parti di media, sowieso nos ta. Awe nos a bai, e loke ku nos a hasi awe ta nos a hasi nos a sumer. Anto esei ta notisia rònt mundu. Greenpeace un un organisashon mundialmente o internashonalmente el a bai na NOS, el a bai na Europa, na Boneiru, nos a pasa na tur radio, nos a sali den tur korantnan afó na na Europa. Nos a hasiendo tur nos bèst pa nos tin mas tantu atenshon den media, anto hopelik esei por krea voorbeeldnan pa mas islanan den Karibe i tambe mas lugánan afó pa hey, Tin un isla bringando pa cambio di clima, bringando pa proteccion, mas islanan join, asina asina un movement ta crea, si tur si e ta crea un cos anto si tur hende kere bisa no pero kico no pero kico no pero kico anto ta haci nada, anto eri nos a keda biba asina aki anto e siguiente generacion tin me tin gewoon nace anto muri numa pasobra no tin nada pa nan a sobrevivi pasobra nos mester cuminsa awoki pasobra no hay manera ke mundo cayentando awor aki. Nos a bay yega e un punto sinku grado ey, anto nos a pompa mes mes. Dus nos mester stop awor aki cu es reduci e CO dos esto tanten nos a proteha loke nos tin ainda actualmente, anto nos por proteha hopi mas anto scapa hopi mas di Boneiru. Esey ta e problema. Eerst bij Danique. Danique, e meneer a bisa un cos hopi interesante. Planta mata pero mester cuid'e pa bira grandi. Dus no plant'e dispa el a bisa dispa show anto bira lomba. E tin rason? E tin rason. E tin hopi rason. Anto, eigenlijk prome ku mi bin bek mi ke tòg agrega riba lokual ku Meralni a bisa awor paso si e ke un peliger mas konkreto bo ta papia di overstromingen, pero ora bo papia di overstroming e ta hopi breed. Anto den e rapòrt di Universiteit? E universiteit ta bira bisa ku eigenlijk nos por pèrdè hinter Zuidkant. Nos zuidkant di e isla. Anto esei si bo ke un tiki mas konkret esei den e raport di e universiteit bo por haña hopi mas den detaye. Ami ta bisa bo gewoon pa mi por. Kon yama e raport? Bo ta na kòrda? Riba e website di Greenpeace bo Riba por e website di haña Greenpeace, si oké. tin e raport Greenpeace òf bo bo ta Vrije Universiteit raport Greenpeace Bo bo ta haña haña. el. Vrij, Si, oké. si. Anto e ora ei e Boneiru mes Ta eigenlijk e ta e prome stap. Nos mester crea draagvlak, esey ta berdad. Pero si nos bay cue tur e islanan en een keer, No ta bay. bo e no ta bay. Bo mester cuminsa un caminda pa ora cu bo haci e e movement riba e un caminda e su sobra tambe por sigui. It's supposed to start A a movement. a a movement. It starts trickling down until it just rushes over because it needs to be done. Like un Not inflect asina. Yes, not just for Bonaire, but for all the other islands. Um, on top of that, the you you have to plant trees so they can grow and become big. You can't just put a seed in the ground and it'll grow, especially not in this time with climate change. You have to take care of your trees. Um, lamentablemente, ami no a A planta un mata pa mi por haña sombra di dje ainda, pero ta awor aki mi mi ta hopi young ainda. Pero mi ta spera si ku ora ku mi bai planta mi matanan ku mi yunan, mi yunan su yunan, anto nan yunan despues ta sigui bai generashonnan bai por sinta bou di e palu ei. Paso mi mes a plant'é, mi mes a kuid'é te ora ku era bira grandi, ku e mes por sobreviví riba su mes. E mes a unda e ta saka su awa, si mester ku tin un sekura. Of mi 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 ta yud'é ora ku e mester yudansa. Bo no por djis. Plant'é pa planta. Sí. Laatste vraag was een heel, heel, heel interessante. Buiten die CO2 om, heeft die meneer gevraagd. Vuil en ander rotzooi wordt gedumpt vanuit de industrielanden naar ontwikkelingslanden. Wordt door Greenpeace daar ook aandacht aan besteed? Het dumpen van vuil en weet ik allemaal. Volgens mij, ik kijk heel even naar mijn collega's hier. Volgens mij wel, hè? Ook bij Trafigura bijvoorbeeld, hè? Ja, ja ik, ik moet zeggen, ik werk nu zelf vier jaar voor Greenpeace Nederland. Ik heb niet direct een voorbeeld van Greenpeace Nederland die dat gedaan heeft, maar wel Het wordt andere. gedaan. Het wordt gedaan. Ja. Oké. Sra. Merani, kiko ta next akshon? E siguiente akshon ta wara nan bin ku un plan promé ku 30 di sèptèmber, si no nos ta bai korte. Kla. Danki. Shonnan, bedankt. Danki Monique, danki, danki Arabella, danki Melanie, danki de gasten voor het eten. Tur bon. And all the best. En we zien, we zien, we zien elkaar morgen. Wes. Te mañan. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay.